O Concello de Vilagarcía e Fundivisa levan 2 anos colaborando para formar a persoas desempregadas. Unha colaboración que resulta exitosa e que leva a ambas partes a renovar o seu convenio. Nesta terceira edición, a empresa especializará a 15 participantes como operadores de pulido e reparación de hélices e pas. Tanto del programa, el primer programa que hicimos fue de fundición, era moldeo, el segundo programa que hicimos fue de mecanizado y este tercero es de pulido. Y de los programas de formación de moldeo y de mecanizado, sigue gente trabajando en la empresa. A formación terá unha duración de arredor de 2 meses con clases teóricas e prácticas. O convenio ten unha obrigatoriedade de contratación por parte da empresa dun 30% dos participantes, conseguindo así man de obra cualificada. La dificultad que tienen las empresas en este entorno para encontrar trabajadores cualificados es muy alta. Nosotros tendríamos que irnos a Vigo para encontrar gente que pueda satisfacer nuestras necesidades. Y la facilidad que nos da el Concello para formar gente en nuestras instalaciones y de esa forma poder contar con personal cualificado es de gran ayuda. Aínda que non se contrate a todos os participantes, esta formación abiralle as portas a outras empresas do sector. Esa formación no solo revierte en Fundivisa, sino que al final revierte en otras empresas del entorno, que el personal que se forme allí y que no sea contratado tendrá unos conocimientos a mayores que le permitirán optar a puestos de trabajo en otras empresas también industriales que tenemos en la zona. Dado o éxito destes convenios, o Concello xa traballa con outras empresas, incluindo doutros sectores, para poder realizar máis formacións coma esta.